Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Czysta Dziewico Maryjo, przyczyno naszej radości, módl się za nami do Boga, gdy dzień osiągnął połowę. Kiedy słoneczne promienie paliły kraj Galilei, poszłaś z pośpiechem przez wzgórza, by służyć Matce Proroka. Pomóż nam serca otworzyć na bliźnich naszych potrzeby. Uproś nam miłość uczynną, wytrwałość w pracy i pokój. Panu, któregoś zrodziła, by stał się naszym zbawieniem, chwała niech będzie na wieki, w jedności z Ojcem i Duchem. Amen. Anioł Gabriel powiedział Maryi: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. W proch powalona jest moja dusza, Panie. Przywróć mi życie według Twego słowa. Wyjawiłem Ci moje drogi, a Tyś mnie wysłuchał. Naucz mnie swoich ustaw. Pozwól mi zrozumieć drogę Twych przykazań, abym rozważał Twoje cuda. Ze zgryzoty płacze moja dusza. Poddźwignij mnie, jak obiecałeś. Powstrzymaj mnie od drogi kłamstwa. Obdarz mnie łaską Twojego prawa. Wybrałem drogę prawdy, pragnąc Twych wyroków. Lgnę do Twoich napomnień. Nie daj mi okryć się wstydem. Pobiegnę drogą Twych przykazań, gdy szeroko otworzysz me serce. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Osądź mnie, Panie, sprawiedliwie, bo postępowałem nienagannie i nie wahałem się, pokładając nadzieję w Panu. Doświadcz mnie, Panie, wystaw mnie na próbę. Zbadaj me sumienie i serce, bo przed moimi oczyma łaskawość Twa stoi i postępuję w Twej prawdzie. Nie zasiadam z ludźmi fałszywymi, ani się nie spotykam z niegodziwcami. Nie cierpię zgromadzenia złoczyńców i nie przestaję z występnymi. Umywam moje ręce na znak niewinności i obchodzę Twój ołtarz, Panie, by głośno śpiewać o Twojej chwale i opowiadać o wszystkich Twych cudach. Miłuję, Panie, dom, w którym mieszkasz i miejsce, gdzie przebywa Twoja chwała. Nie zabieraj z grzesznymi mej duszy, a życia mojego z mężami krwawymi. W ich ręku zbrodnia, a ich prawica pełna jest przekupstwa. Ja zaś kroczę w mojej niewinności. Wyzwól mnie i zlituj się nade mną. Na równej drodze stoi moja stopa. Na zgromadzeniach błogosławię Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Do Ciebie wołam, Panie, opoko moja. Na głos mój nie bądź głuchy, abym wtedy, gdy będziesz milczał, nie stał się podobnych do zstępujących do grobu. Usłysz głos mojego błagania, gdy wołam do Ciebie i gdy wznoszę ręce do świętego przybytku Twego. Nie gub mnie z grzesznikami i z tymi, którzy nieprawość czynią, którzy rozmawiają o pokoju z bliźnimi, a w duszy żywią złe zamiary. Niech będzie Pan błogosławiony, bo usłyszał głos mego błagania. Pan moją mocą i tarczą, zaufało mu moje serce. Pomógł mi, więc moje serce się cieszy.
i moją pieśnią go sławię. Pan jest zbawczą mocą dla swego ludu, twierdzą zbawienia dla swego pomazańca. Ocal swój lud i błogosław swemu dziedzictwu. Bądź im pasterzem, weź ich w opiekę na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Anioł Gabriel powiedział Maryi: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. To mówi Pan: oto przywrócę do poprzedniego stanu namioty Jakuba i okażę miłosierdzie nad jego siedzibami. Pamiętaj o nas, Panie, bo upodobałeś sobie w swym ludzie, i przyjdź nam z pomocą. Módlmy się. Okaż swoją potęgę, Panie, i przybądź. Niech Twoja opieka wyzwoli nas od niebezpieczeństw grożących nam wskutek naszych grzechów, a Twoja moc niech nas zbawi, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.